Оцу высоткаш чу крошаш еш, 30 этажей, хьала уьдуш, охьа уьдуш, шиъ-кхоъ подход. Страшно хӀумаш ма ду уьш, баш, ма леладе иштта. Мегар дуй теша аьлча а хӀара, всё равно юха волуш вац. من خيار ابن خيار، اللهم صل عليه، وهو طه وياسين، اللهم صل عليه، وهو إمام المتقين، اللهم صل عليه، وهو المنذر والنذير، وله المقام العظيم، سيد كل المرسلين، وهو ختام النبيين، وهو المنذر والنذير، وله المقام العظيم. В прошлом году я пробежал марафон 65 километров от Урус-Мартана до Карабулака. 4 месяца назад у меня появилась новая цель — пробежать 90 километров от Урус-Мартана до Северной Осетии. وطه وياسين، اللهم صل عليه، وهو إمام المتقين، اللهم صل عليه، وهو المنذر والنذير، وله المقام العظيم، سيد كل المرسلين، وهو ختام النبيين، وهو المنذر والنذير، وله المقام العظيم، سيد كل المرسلين، وهو ختام النبيين. صلوات الله عليه، صلوات الله عليه، صلوات الله عليه. سيد كل المرسلين، وهو ختام النبيين. صلوات الله عليه. Суна хууш цхьа цкъа шех дог диллина, хӀинца гӀуллакх хир дац-кх аьлла, и юхаваьлла суна хаа а ца делла. Хьуна даиман тӀетаьӀӀана, шена хӀуъа хилахь, шена цхьа Ӏалашо ша хьалаьцча, цунна тӀегӀерташ ву-кх даиман. ХӀетахь а хилла, хӀинца а ву иштта. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх, тхоьгара гӀо а еш, оха дӀанисван везаш готтара, тхо тӀаьхьа а довла лела дезаш доцуш, ша шен гӀуллакх ша нисдеш, мел гӀо тхуна а цунах гӀо а хуьлуш, иштта хӀара дӀавахана, Далла хастам бу-кх аса.